ကျမတော်မူကြပါစာရှင်ထရန်အန်တာတိန်မန့်ရဲ့ညာရှိနိုင်တဲ့တင်များကိုတင်ဆက်ပြီးတော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်တင်ကြောင်းရလေးတွေကတော့မြန်မာနိုင်ငံသို့လက်နေပါဝင်နှမျိုးသုံးပစ္စည်းများတင်ပို့မှုကိုပြည်ပြန်လိုက်ကြောင်းစင်ကိုဆွေးရကကြေညာသွားခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့တင်စစ်တပ်ရဲ့ဝန်ထမ်းရန်နေရာတွေမှာရှိနေတဲ့ဖိအားသီးလုပ်ချင်တဲ့သူတွေအတွက်တင်ပို့နိုင်တဲ့ Telegram channel တစ်ခုကိုအန်ယူဂျီကဖွင့်လှစ်ခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့တင်ကမ်လူရင်းစစ်ရှောင်ပြည်သူနှစ်ဦးကိုစစ်ကောင်စီတပ်နဲ့ပြူစော်တီများမှာ အရှင်လက်လက်မီရှုတပ်ဖြတ်ပြီးကျေးရွာဆရှုရမတေတာကနှစ်တောင်ကျော်ဆစ်ရှောင်နေခဲ့ရတဲ့ဆိုတဲ့တင်မန္တလေးတွင်ရာယီမှုတအုပ်ပြတ်ခံရပြီးတနက်တလက်နေ့ကြီးစံများတင်းစီရမေကပြည်ကြီးမြရှင်ရက်ွက်ယုံနဲ့ပြက်ကက်တခက်ခံရခဲ့ရတဲ့ဆိုတဲ့တင်မြို့နယ်ရေမှုကလာဝကမှုကိုတနက်ပြင်းနေတင်ပေးခြင်းတွင်ကြီးထွက်လို့လာဝကဦးစီးမှုတရားရရှိခဲ့တဲ့ဆိုတဲ့တင်တို့ကိုတင်ဆက်ပြီးတော့မှာပ
Malaysia Winijo, Anwar Ibrahim Gale, Mamago, Asiama Tobebo, Sunibo Surelo Suari. Dita Renang and Yaya Pia, Sigon Zibogo, a diner to a deep de la Pipime, Asian Pega Tobebo deep in Malasu, the Garamadita de Babu. A gay reason gooning and begal, Lagano, a suya bolsigo, Piane came, Suleno, Tobe name of Pipari. Sigon Zibo Chamame, Asian Sompiacha. Malaysia Gule Dimini Jim Hotelo Indo Bomale Dimi Jim Shibao. Singapore Bob, who rests a sign if you lulari Asian and Yamia Adrin, BNN Laoni Adu, Singapore Bowen Nidi Echetra Babe. Asian Matopebo, Megwe Sombia Kelly, Indo Philippine Malaysia Ruga Piazza Tokama Pibime, BNN Lao Singapore Nidi Moruga Lagano Polsi, Johnny Sompia Maybe Jami Wave Jabari. Celebi, Sita Ye when a Yaniare machine, Pier de Lochinetri, a Tretherin Bibo Nine Daily Grand Channel to Google and Ujiga Pune Kebari. ကိုရီချက်လက်လုံးဂျုံမို့အာမခံချက်ပေးထားသလိုတရင်ချက်လက်ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ချီမြင့်ဝေပါခန်းစားရမှာဖြစ်တဲ့ပြင်တော်လိုင်းအလွန်ကာလာမှာလဲပြီးသွေးရင်ဝင်ခိုးလို့အစီအစဉ်အကျိုးခန်းစားခွင့်မှာထပ်ပြီးရရှိအောင်မယ်လို့အတည်ပြုထုတ်ပြန်ထားတာကိုတွေ့မိပါတယ်။တရင်ပေးပို့နိုင်တဲ့ Suji Layashio Mesura at the Nayan the Dame Bia the Redway, Riches Yaku Pilazimaba. Not who got all the Tay machine at Yaruji at a Mesobe Pipari. Tate Yashi and Yazuga at a bar out piece of Joma Pijababu. Nagogrega, Auchi Setasu in Luyamatumu Painit Hajabari. Besataganya, Maru Sejane, Magui, a cellar drinies and Loshamu Madane the Dame Ponimale. So in Jolat Nijayama de Jani Babi. Auchiga Satari de Dijima. Luigi Piantamo accounts of a queen de Pipari. ជីမီရဲဆိုချိုမပြေတဲ့အရာရှိဆိုရင်အန်ယူဂျီကိုတည်ရင်ရောင်ပြီးစူးချင်းဝီထုတ်ယူလိုက်ကြပါလိမ့်ရှီရာထွက်တဲ့စကြောင်းတွေအပြင်တထဲမှာတော့ဒီနောက်ပိုင်းတစ်ခုခုဆိုရင်ဘယ်သူတွေတည်ရင်ရောင်စားနေလဲဘယ်သူတွေလက်တော့ချလိုက်လဲဘယ်လောက်တောင်ယင်ထိနေမလဲတွေးကြည့်ရတာနဲ့ကိုအရာသာရှိလာပါတယ်ဆက်လက်ပြီးအကြံပေးမြောင်းနေတဲ့စစ်ဗိုလ်ချုပ်များကပြည်သူလူထုကိုနိုင်ငံကူးလက်မှတ်များထုတ်
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝါရီပိတ်ဆိုမှုများခရီးသွားလာခင်ပြည်ပင်သောအရေးယူတန်ခတ်မှုများလှုပ်ဆောင်လာကြ။ဒဝဲချက်ကြောင့်မိဘနိုင်ငံများသို့ခရီးသွားရောက်ရပါကအဆိုပါအရေးယူတန်ခတ်မှုများကိုကျော်လွှားနိုင်ရန်အမည်ပြောင်းလဲထားသောနိုင်ငံကူလက်မှတ်များပတ်ပေါ်နေများကိုထုတ်ယူကိန်းဆောင်ထားကြခြင်းဖြစ်ကြောင်းသိရပါသည်။ယခုဖေဖော်ဝါရီလဆမိုင်းတွင်အကြံပေးမိအောင်လိုက်မိမှကြီးကျူလာနှင့်တသမီမြင်းများစင်ကာပူ
ပြည်ပဗံငွေစင်အကောင်များပွင့်လက်ထားကြကြောင်းထိုင်းနိုင်ငံတွင်ဖန်စီခံထားရမည်သောဘေးမွေးရာသာထုံးမလက်ထားမှမေယောင်လိုက်သောအောင်ပြေဆုံးအမည်ပေါ်ကုလို့တိုက်ခန်းနေသမီးခင်တည်တည်တမွေဖန်ကောက်တို့ရှိခဲ့ပြီးနောက်စစ်တပ်ကောင်းဆောင်မိသားစုဝင်များကနာမည်ရင်အသုံးမပြုကြတော့ဘဲအမည်ပြောင်းလွှဲထားတဲ့ပတ်စပို့နဲ့ဖန်စီများကိုသာအသုံးပြုကြကြောင်းစစ်ဘက်တရင်မြင်များကပြောပါတယ်ဆက်လက်ပြီးစကိုင်းနိုင
Yemeni, February Sakoyanidwe, Sigonzi, Chimian Tayo Sashini, Busori Miadi, Kayo Anishi, Dore Rinse Shani, at the Nasan and in the Thompson and Irishi Amudan Naugo, Lagano Sila, the Sangin at two Pansi, Rishin Lalat Tonsa body with me shoot the Piake down the Yavari. A Suba Sigonzi Tane, Busori, a play about in Adiana Sekama, said down the February Sajoyanigarega, Gam Lunishi, in Lejuama at the Mapi de Tangani, Lunita Une.
အတန်းနဲ့ဆက်ရွေးမြို့သမီးတအူတို့ကိုလည်းလူသားတိုင်းပြန်ဖန်စီခေါ်ဆောင်သွားကြောင်းသိရပါတယ်။၎င်းချင်းမြတ်တိုင်းရဲ့တုံးဝ60ရှစ်နှစ်ပြူစောတီအဖွဲ့သည်ဖေဖော်ဝါရီ7ရက်နေ့ကလည်းကျွန်းလာနယ်ကြာတကန်ရွာကိုမိရှုဖျက်ဆီးခဲ့ပြီးနောက်ကံလူမျိုးနယ်ရှိအင်းညင်းစုနယ်ညရဲ့ဝင်ရောက်ပြီးအင်းလေကြီးရွာသို့စစ်ကြောင်းတိုးဝင်ရောက်ကလူငယ်တအူးနဲ့မြို့သမီးငယ်တအူးတို့ကိုလူသ
ဒါမျိုးဆိုရင်တော့ပြကခံရပြီးတည်ဆုံသွားကလကောင်းထမ်းမတနက်တလဲကြည်စံနေငွေဖုံများသိန်းစီရမိကြောင်းအောင်စီတော်စစ်စီရေးထမ်းမတရားပါတယ်ဖေဖော်ဝါရီလ၁၉ရက်နေ့ညနေ၄နာရီ၅၅မိနစ်အချိန်မန္တလေးမြို့ချမ်းမြသာစီမြို့နယ်ခုနစ်၆လမ်းပညာပြိုခင်းတောင်တွင်စံကစီနေလာတဲ့မဟာအောင်မြင်မြို့နယ်ရွှေဖုံးချိန်ရက်ွက်ရအေမှုဆောင်ဝင်းတုံးကိုပြစ်ခတ်ရမှာပွဲချင်းမီတည်ဆုံသွားကြောင်းလကောင်းထမ်
ဒီနေ့နေ့နောက်ဆုံးတင်ဆက်ပေးခြင်းတဲ့တဲ့ရင်ကြောင်းရာကတော့ကျော်ဗရောင်မျိုးပေါ်လပိတ်ဆိုင်တဆိုင်မှာမျိုးနယ်ရေးမှုကမျိုးနယ်လူဝင်မှုကြီးကြေးလာဝကဦးစီးမှုကိုတနက်ပြခန့်နေ့လက်တွေ့တင်ကြပေးခြင်းကြီးစံထွက်သွားပြီးလာဝကဦးစီးမှုကိုထိမှန်သွားကြောင်းဒေသခံများကပြောပါရယ်ကျော်ဗရောင်မျိုးမိသက်လမ်းစုံအနေရှိဟ ோம் တီရှော့လပိတ်ဆိုင်မှာဖေဖော်ဝါရီလ12ရက်ကအရိပြည့်ပြပခဲ့လို့ဒေသခံများကပြောပါရယ် ဟ ோம் တီရှော့လပိတ်ဆိုင်အတွင်မြို့ရှိရဲတပ်ဖွဲ့နှင့်လာဝကဝန်ထမ်းများအပါအဝင်စစ်ကောင်စီလက်အောက်ကဌာနဆိုင်ရာအရာရှိတချို့စုဝေးထိုင်နေချိန်မြို့နယ်ရဲတပ်ဖွဲ့မှကတနက်ပြခန့်နေတင်ပေးခြင်းလို့မြင့်မြင့်တအူကပြောပါရယ်အရေးဆိုင်မှာသူတို့ခဏခဏထိုင်နေအခုဖြစ်ရတာတော့ပြည်သူကျိန်စာတဲ့နာဒီတယ်လဲဆိုမှလို့မြို့ကန်တအူကပြောပါရယ်စစ်ကောင်စီကစေအုပ်စုတောက်ခံသူများစစ်ကောင်စီလက်အောက်ကဝန်ထမ်း
ဒီကြောင့်ရနေပတ်သက်ပြီးသုံးသက်ရရဲ့နော်မြောင်းလင်းစစ်ကောင်စီနဲ့ကင်ဘူးလက်လာစီတို့ရဲ့ပေါမီကျန်တဲ့အကွက်အခုမှမျိုးလုံးနဲ့မြင်လာပါတော့တယ်။အင်မတန်ယုံမာတဲ့အကြံတွေပါ။ ပြီးခဲ့တဲ့2021ကာလအတွင်းUSDB ဥက္ကဋ္ဌဟောင်းတန်တီကUSDB ပါတယ်ဝင်တွေဟာမတရားတပြက်ခံနေရတယ်လို့ဝါဒပြန်ပါတယ်။ဘူးလက်လာဆွေမောင်မြင့်တို့ကလက်နက်ကင်ဆောင်ခွင့်ပေးဖို့တလျှောက်လုံးလုံဆော်ခဲ့ပါတယ်။မေအောင်လိုင်းစစ်ကောင်စီကလည်းအဖက်ဖက်မှာအားနယ်လာနေလို့အရန်စစ်အင်အားလိုအပ်ချက်အတွက်USDB ကိုအသုံးချဖို့ဆုံးဖြတ်ပါတယ်။စစ်တပ်ကိုထောက်ခံတဲ့နိုင်ငံရေးပါတီအဖြစ်ကနေစစ်တ
go bomb pialons over. Lesalana shida king go, you to be okada pila bido. You to be body de setter go tether me piane poesi worry. You go away a jump jabido, ouchi yaji okatari go, you to be body winnie pianle canny. Ouchi ma yoga ojiri at the nation low yada down. Balu a japa muri lobazi low quit bitari. Matia mugani, go josi washa gwini bitari. Yanga mayan gwin bitari. Yakwede, the metuni maturine. You to be body winnie the churiga de ma dile. Madigin yatala yubo oji lo chenduri shila jawari. USDB party go, yen sit and azu appear. USDB party went at Indian chase service, yet got a tema sanji going at the dink going at toilet at Don Bure. King Yoga nail it, see you need Javari. A jump back queen, Madia Murray Loki. Good you see one Maloney baby dot sit at a yen sitting up chip young lady. A good roll, and a duba tow baby sit at singing up your young lady like your body. Dinine sit at her. The daddy de Mia Labi met Mubia Malo and needed Longjoy again in Azu go Asado Pizzi Leninago to Yawari. Mubia Mubo, Longjoy Yaniarigo. Dinine Sato be Muboma sit at Luacha go short chubby. There was only my sitting at Luacha Pibari. USDB party jump sit at the shun in a chant dozy bari. The Bama Dolangaro, see she Milabi Pitamo Arago Tetra Nimam Hobe. The general USDB party winnie, sitting up Yadi Jalaway Biojamari. Sakai Magui, you are around Dino by Balo Pianabile, Nenelli dot Lila Tizze Jamari. Dejin is sit on it a petty yajab all the way, Biojamari. Together, Sakasa Pataria, imitan Yuta Jaduriba. So yain, a yepin, Dota Jahamaduye. Chile, lapays and tayin, Demedelo di Dota Jaduri, Shila Shie. Lambi Sangaji, Pilebi, Mule, any jabum yasuin, Dini the Latin ya. Mayoin, Dini Mandali Lambi, Leja Dore Ponigo Dota Jiba. Bia Sanglimia winki in la, and Mali, Matana, no the eti mujawari. Sura, Sagasa Taukandu Pipi, O Jesu to repipi to get you da javari. Tau gently the Kube Macaunawa. Sagansiga, Yako Uchui Murigo, Shala de Momolo Velenetu Tobire. Jabrama, Yemuga, Lavaga Uzimugo, the Nepini, Tim Piaroma.
Lawaga Uzimuya Bango G Timanede. Nimabi ma di dani bedu ma session dana jamam ho babu. Boma e jiwa chaname. Boma e pina dame. A gozo in boma e leneba gangu yare. Miao guria lono pianevi pipari. Boma kaime, the nakan kaime. Madibu cha on lome. Gangido lape duine jarore. Dinilo kijima adamu bedu ma lemakan jaro babu. Democracy wo de gabalo ni baga. Lekan chintoni jabi pide. Dikijima, Jose, she needed a gula she boma regalo be bedu ma poma march in jaro babu. A good bottom met the nepotent kayan poma pide. Biduriga added the natigo digan jiminibu. Koja luja mapide. Through a dramaculo malulu lema pibuli. Go the go gay at jamago. Kanjiruga, homa jangere anashin poma re kiko at the tunira. Horonga rode gabalo niba lekantare. Anashin kisu a chain to go she gay rapo. Yama, miaguria sare. Nalabe no niga adi a meko meni don pide. Nayangu Timmy Roming Hari Lobe Suku Nijara. Nayangu Timmy Roming Hariba. Nayangu Timmy a car. Naga papio toadale sura di chayela. Nga lepian yaro made. Jacuna son yashitari at the end of the cugaro, me only that ambizo, mimali chone. Any yanning and daily mugumaniga tokatore, lumiami dushi lai to regat the lambo bari. Udakauka, jijularo mitazo singu toadungale. Mimi dushi to regat lambi the dame bigerawa. A good daily key singu ambizo ne ado. Dada dozi domen so dule pata bari. Dugaro, muyaba, nalo yoga, a too good tomato jeep yapari. Toyare a chowing good up matishia, the babushi. Did the day I lirigaro de la babeshi? Tomorrow to entertain my in yashinai the day male. Ning a never pipian need and also yat the name yako tinsa pitama pitadre. Like him, subscribe lobby abbey cable down so labiazino. Ning lashi don't need a legal by signage of the shi.